Hey, I'm back again. Ke khutlile bana beso ke khutlile ka engwe hape video e tjhesang tjhisi. Ke nana go ena na le tlo e thabela ho feta yane ya pele yane. Pele ho ditaba tse ngata re ke introduce ke tsebise. Okay, ke mfanano wa lona yane e ba mmitsang SKT. Ha hla ka mona ntse ba re SKT but otherwise a se re ka dibukong ke mokoena mohlakwana phola mo tsema maila ngwathela ya sa je se ngwathana sa mabane ya jang polokwane tshesang yane ya jang how to me re to me se sanya diotwana wana no ke khutlile ka video e nngwe ya Lesotho hip hop beast features ke bua ka di features tse re di hlokang ka ho fetisisa ka hare ho naha tse lo reng tse ding tsa tsona ha esa le re di emetse tse ding tsa tsona re ntse re di batla jwalo fela bana beso e re pele nke ka senya nako ka poka etsang ke hle ke kene tabeng straight di sa tloba ya bana beso nna ke nana hore ha se re sheba ntle feature ya pele e ka bang sharp e re hlokang re le naha ebile ke auspuleng ona bua ka feature o ga feature man between Sannere with Rhyder kapo Ntate Stunna batho ba kena ba commenta ba le bangata mono bana beso ba kena ba bontsha hore naha ka nnete la pile la petse di feature tsena tse so tse le go ha di etsahale empa rona ka thato rona re khalle ka re di ka etsahala wa understand so mara batho ba kena ba ntse ba kgetha so nna ye sheba bongata ba batho ho latela post e auspuleng ana e postile ke bona hore auspuleng I mean Ntate Stunna ke ena ke nana ngo ka hodimo o right hobane ona le feneng o ile ya commenta hona mono posting eno ntse re bua ka yona e posting ya auspuleng so ke fene ane ile nya commenta posting ane ene posting ya auspuleng e re nna o utlwa batho ba di-comment ba rena ba khalla e ka aka feature di artist tse kang Ntate Rhyder Ntate Stunna I mean le Sannere music wa understand so batho boholo ka ntse ba kena ba commenta empa ha o sheba di comment e bile o bala mothatso ka hodimo ke Ntate Stunna so mara ka ra bona di fene tse ileng tsa commenta mo hona le A1 e la bua taba e fanang ka hloho ile nyampha hloho comment ena ka ke qotsa ke re ena na ke batla hore ke hlahise e bonahale ke highlight so comment ena na e rena auspuleng rona re le Basotho re ka thabela wena o ka feature Ntate Stunna hobane Sannere music o no so ile wa mo feature ene re le ra utlwa dipina tsa lona di monate empa e ka go ka feature motho so ka o pina le ena ho hang e leng hore le nna ke dumellana le yona taba eno bana beso wena o reng wa dumela ka fo wena o bona motha right le mang between Ntate Stunna with Rhyder Sannere music ya bana beso ha ke tla utlwa ka lona go ya di commenteng hore le nana hore e sharp ka mkho e leng ka tenna ke fetele pele ke bua ka Nthabi Nthabi ke Nthabi since wela under penya plela motseba ke usiano wa stimela sa sezola pothandaza wantol ke nana ka ofela ke tsholo sentse le utlwa hore ke bua ka mang even if lo ga o motsebe wa tseba mara ai o tsho go bua ka usiane so ausono lentso la hele monnate a holo bana beso ka tsela e makatsang but nna ha ke sheba buiwaneng baka ha ke tsebe go lona le tla e bona jwang ne ke nana go mohlomong yena ha ka a jumpare mohlomong a kopana le Master KG actually production ile wa nitwa mos Nkosazana daughter ba feature mono I mean le Mawhoo ke nana ka tso sehlabolane se seng se hlabosang hampe se monate lona le bona jwang ma bana beso le nana hore e ke setse modumonyana ke setso se bazinyana go watcha country ke bolela wa watcha a ke re country ke bolela hore country as a whole I mean South Africa le Lesotho e kopane se re yentse ntshwe understand ngwaneso so nka thabela ho utlwa hore
lona le bona jwang empa ke nana ke future re batlang ka ho fetisisa ke gutla hape nne ke fetele pele bana beso ankere hobane mona nna ke nana gore ke communicator le lona nna ke le jwetsa maikutlo aka go latela ka mokgwa ke shebileng ka tela le go latela experience ya di-artist tsa rona ka tsela ba binang ka yona le di-styles tsa bona gore di ka fita ini jwang so ke jumpe hape o na le ntate mong a na bina ngwana batho ne ko ratile lerato le se le fedile ka lebitso la hae ke mathematics Dipalo ke nana go kaofela lona la mo tseba cause ke nana go o tsejwa almost country kaofela Mzansi kaofela Lesotho kaofela a ka kopana le Robocopo mara nana ka ba jwang Roboharam nana ba ke se penthonyane ka reng ka re tlinyana go wa bona ai ke nana gore ke tla utlwa ka lona empa ke nana tsela e Robocopo a flowang ka yona di punchline tsa hae tsela e le go ngola pina ka yona I mean le tsela e mathematics a ngola dipina ka yona banena ke storyteller sharp metse hangata dipina tsa hao di mamela ngwaneso wa utlwa le wena o qoqela story jwalo ka ha ka pina tse ka reng bo Mas Jeso wa bona bone ko ratile jwalo so ke nana ha ka kopana le moroba bethe twatla ba renyana ba etsa khombonyana a o kanyiwa wana biso man ke nne ke fetele pele ke fetele ho moshanane he a betsa go yena ke Ntate Sannere banna a re nyana o rumilwe la mo tseba kaofela Sannere music ke bua ka poho ke bua ka ntwe thata ke bua ka kgeleke gore motho le loreng ha bina o utlwa le wena moya ha o tsitsinyeya la o ferekane o utlwa o ba hantle so ke nana go Sannere ha ka kopana le ntate ana betsa Manuti ke bua ka ntate wa Manuti he kgeleke ntwe thata ntwe bima banna wave Rhyder I mean the versatile artist le lona la tseba motho no kotsi ha hlaya ka hip hop wa bolaya ha hlaya kore ka pop fela o ntsa betsa so ke nana ga wave Rhyder ha ka kopana le Sannere ba ka betsa se tlabolane se seng se bohloko so potso go wena gore o dumelana le nna ngwaneso ha ke bua tjenana ke tsetsa go le bona mo baleng teng ha e fihla video ho bona ba ke ba e shebe ka mogomong ngwaneso e re ke fetele pele morago ga o na le pinengwe e la nna ya trend haholo empa he artist tsa rona di soka di ba popular ba ne ba soka ba tuma jwalo ka nako eno jwale ke tlo artist tse di buang ka tsona tse ke di qotsitseng ke qotsitse Juvy walepimpara be ke gopotla ke qotsa Ntate Stunna pele ba re ntshetsa pina e nngwe Ntate ya e bitswang khotho ya kopanela khotho ntse le hopola bana beso go pina eo e neetsa nke ke be ka nwa jwala le lona ba futsana le kopanela khotho e re ha kena mane Ntate Stunna ba re exe a go mphe khotho mo re hite bo bebsa re ketse bo mapintsa ntse e hopola ngwaneso a ke tlo agela nyana line nyana tse pedi tse tharo fela ho le hopotsa lo le fa clue ya batho be go buang ka bona so I think feature nyana tse jwalo re sa di hloka hape so wena we bona jwang you don't think gore ha di ka tsa ba teng di ka ja fatshe maga ke nana gore di ka ja fatshe bana beso ya bana beso nne ke gutla hape ke fetele pelenyana jwale ha ke fetela pelenyana ke bue ka morena rona Ntate Tshepe se thua mare ngwana batho ko rata hure ke bua ka Ntate Commander Ops he ke nana ga ka kopana le Jacob ke teng le nna ke teng ke nana ba ka phea ntho nngwe bohloko Ntate Jacobo le ntho empa gale ba ile ba re fa feature la se sa hopole le bitso la ona hantle Jacob I mean le Ntate Commander Ops empa he ke fetelo wa boraro bane ke nana Jacob a bona le feature nyana tse ngata tsa di hlokang ho latela talent ya hae ngwana talent ya motho le hlakile empa fela platform e le yona ntho le hore ke nana hore ha e soka e ba hodimo hakalo empa ke nana hore Jacob bana beso ha ka kopana hape le Ntate Stunna bana hona le clipnyana e nngwe e bile ba e etsa ya video e ka re Jacob ona tshwere chorus ke sa re ne post yo ke Ntate Stunna
gale ke tla le shebela yona ha ke e thola ke tla e kenya empa ha le bona ke sa e kenya obviously ke tla be ke sa e thola. E ne le bohloko e le monate hore e le monate ka tsela e makatsang ngwana mme pina eno. So ha e sa le re emela potso ke hore e tlo topaneng ho ile wa etsahalang ka yona hobane o ne utlwahala ehlile o kgele ke dikopane mo le ngwana mme ke nana go ba bang ba lona ba ntse ba e hopola o retsa sethuwa majwe he banna go ke mona na he tshepeng tsatsing lena ke nne ke fetele pele no tjena na ke re se re na a collaboration over the competition. Ke mantsong a ileng a bua ke Ntate Stunna hore you know ha re le Basotho re le bana ba Tharientso hobaneng re sa kopaneng re be ngatana nngwe re qeta be re pheha re kgone ho wina matjhabeng. So nna ke nana hore ha o ka di clash tsa penya playhead ka tsa fela le Ntate Troy Musiwa di ka ja fatshe ho bonkwa Ntate Troy Musiwa a kopana le DJ Zaka ba le babedi ba dutse fatshe ba ntsha di-idea tse ba nang le tsona ba pheha lehlaso ba ho bonkwa di-artist tse tshwanang le Ntate Rhyder, Sannere, Ntate Stunna ho ka tswa ntho jwang mo nahana fela a go e nahane ngwaneso e shebe yo ho ka tswa mollo ho ka tswa ko ha ke batlo le hore ke hlaloso feta mona hobane le wena o se ntse o ikutlwela hore batho bano go tshwana kana la ile nthulwana ke nne ke fete ngwana mme ke fetele pele ona le moshane mong a santsana a fihla mona game mona a so ka tuma moshane mara ha ke mamela pina tsa hae pina tsena di a bontsha hore ngwanona na future ya ngwanona na is a bright ahead gore the vision is clear like wa bona hala go tsela e ya kae ke bua ka moshemane ona ho thung ke ditshepe Lesotho ke ditshepe o ditshepe le ntshwakeleng ka pronunciation ya ka bana beso empa ha ke bala ka mkgo ke balang ka teng e re ditshepe. So ke nana ditshepa ka kopana le cheese busy ba ka phehanyana nthonyana e qhazang man wa bona cause style sa bona wa bona ke style sena se qhazang batho ba bo mme I mean go ka ba monate fela gore ba ka betsa music wa no imametseng o nang le lerato empa le cheese busy ba hla ka style sele sa hae sele sana se betsa mane pinenyane ya malema ngwana mme e shebe man a go e shebe ka mkhomong o nana go ka tswa le hlaso le jwang mo nna ke nana go di feature tsena le ke di feature tse re di hlokang ka ho fetisisa ka rana re ke fetele pele ya o qetela feature ke tlotla ke ha ke no ba motelele ke batla go e khata ka pelenyana video ena na gore ke kgone gore ke tsebe gore nako e tlang ke tlotla ke la khella jwale di reaction se ke tlo reacta dipineng tsa bashana beso monana jwalo se re qotsa re sheba tsele ba bineng ka yona style kaofela wa understand. So ke nana hore Nthabi since ho ka ba jwang ha ka kopana le Caterpillar I mean le Kamo le Caterpillar I mean Nthabi since ba tshwara chorus and then a kopana le Kamo I mean le Kamo then le Caterpillar be ba re beat ya bona e monate fela imametseng be ba re piano ba a ke bua ka Caterpillar le Kamo ke bua ka banna bane ba metwaitwai hitmaker
ha ke tsebe go wa ba tsebana mara ke nana wa ba tseba hobane ke ba shemane be ile go ba trenda hana jwale ngwana mme ba kopana kaofela le Nthabi since ba le jwalo ana ke nana ba ka tshola ntho le reng ya qhaza bohloko empa e re ke se ka ba motelele haholo ngwana mme ne ke re fela tsatsing le nana ke le bone ke le fe hakalo ke nana hore re tla nne re pele jwalo ka se ke hlalositse o se ke wa lebala hore o no subscribe for content e tshwanang le nana le nna ne ke kgothale ke nne ke lefe a ke a leboha wana beso danko asibonge.